Azul fellawen. Cette fois-ci ad wen-d-xedmeɣ Karim Khelfaoui ديك السيقار تيزياو تزوج. Voilà, donc باش akken ad t-tebɛem ilaq ad taged agmandon تاريك ديما cordage standard. Voilà, c'est tout. يتسيما دوالي même دا solution à peu près ذاني و برا تسيما تبعم كريم خلفاوي ماري تغني. Voilà, c'est tout ce qu'il y a. Donc allez, c'est parti, redémarrer Karim, on va s'accrocher, دوالي مامش. Bon, نعاودو مزوارو يا كينيا. Voilà, donc le refrain مزوارو نخدم سكاكي. غادي نعاود encore une fois. Sinon انا مليح تعرفش تاكي. Normalement هكاك. Juste نعاود en même temps pour vérifier. Voilà, donc هكا يزيد يخدم. Voilà. Encore une fois تساوي تساوي. Pardon, hein. Voilà. هادشي عندك نيتي تخلف بوحدك تخلف. Je vais essayer. Voilà. Voilà, فهمت نعاود ستة ولا deuxième partie كاين. Voilà, عندك كي تقريب خدم هكاك. Pardon. Voilà, تساوي. Encore une fois. تروحو دار ذاكي deuxième soit ذاكي كاين. ولا وكاين لا وزمير غاز دعوة تساوي خاطر كوز دعوة تساوي différent n'importe quoi. Donc si كان دوالي pareil les différentes notes, c'est pas compliqué, c'est toujours le même schéma, toujours تيكينا. Donc si كتسلم plusieurs fois تتبع خاف تغليم des fois تعرق اونتون les notes, c'est pas grave. Donc هادشي تتبع باش تولي ملي قد تصوغ ما نخدم ما كيما تتبع ما قلنا les difficile pour vous. Donc je conseille تكون مستيدي سهله. صارت ثقين تخدم على النوتة كاع ذاك سكي كان هذاك. Voilà, juste pour l'anecdote سميتو سوفا تاكاسيطا يمكن اللي ليسي هاي صحيتو.